been 20 years since God got this whole thing started. I'd been on a gap year in Bala. I think I was the first in the coleg. And at the end of that, it had got my heart, really. I couldn't stop coming back. I went off to university, but every summer I came back. And at the end of my first year of university, in that long summer, I felt God birth something in me, a passion. We have to do something. There are so many brilliant young people who could become disciples of Jesus, but what are we going to do? And so I remember praying and planning in the chapel, in the coleg in Bala, and that was where Out Cymru was birthed, along with the help of others. In the year 2000, the year I got married actually, which was a bit awkward, but we got away with it, we got sold out off the ground, and we had an amazing group of young people who came. It was 2 weeks long, right? And I kept yelling at everyone, it's not a holiday. It was military style, boot camp. I thought you could make a leader in about 2 weeks if you pushed enough into them, and so we tried. And obviously it takes a bit more than that, but God's grace just kept bringing amazing people to bring leadership to Sold Out. Brilliant young people have come through it. O'n i bod o gwmpas yr unediraethau gyd, o'n i perswadio nhw i anfon 2 berson ifanc ata ni, a mi gaethon ni griw da i ddod. Un o'r pethau mwy anhygoel oedd fel daeth rhai o'r ieuenctid i gredu am tro cyntaf, yn aml wrth dystio i'w gilydd. Nath haf 2004 newid pob dim i fi. O'n i wedi dechrau gweithio yn Coleg y Bala y mis Hydref cynt, felly dyma oedd profiad cyntaf fi o Sold Out. A dwi'n cofio'r effaith ar yng nghalon yr wythnos yna. Oedd Duw ar waith yn siarad mor glir, yn rhoi gweledigaeth, ac erbyn diwedd yr wythnos o'n i wedi cael y gwaith o arwain Sold Out ymlaen. Felly galwad clir a chyfeiriad newydd i fi, ac o'n i'n gwybod dyma pam o'n i wedi dod i Coleg y Bala. Un canlyniad mawr o'r haf yna oedd penderfynu gyda'n gilydd i ddechrau grwpiau Sold Out, i gefnogi'n gilydd gydol y flwyddyn a lle i ni wahodd ffrindiau, amseroedd mor dda. Ac ers y dyddiau cynnar yna, ni wedi gweld Sold Out yn tyfu chydig bach pob blwyddyn sydd wedi bod yn wych. Ni wedi symud o gapel Coleg y Bala i'r Marci, i Ysgol y Berwyn, i Sinema Neuadd Buddig a nôl â ni nawr i'r ysgol. Ers fy Sold Out cyntaf yn haf 2008, dwi wedi cael ffasiwn bendith o'r gymdeithas a gwneud ffrindiau am oes. Dwi wedi datblygu gymaint yn ffydd a swn i heb wneud hanner gymaint heb y gefnogaeth yna. A hefyd wedi cael y cyfle i datblygu'r doniau mae Duw wedi rhoi fi mewn lle saff, hefo anogaeth a bobl yn buddsoddi yn hyn. Diolch Sold Out. Sold Out completely transformed my life. I went to my first Sold Out as an IT manager and left knowing that God wanted me to quit my job and become a full-time evangelist, which is what I've been doing for the last 12 years. Dwi'n cofio'r excitement o'r arfogi cyntaf yn cael ei gynnal i'r criw hun yn 2011 a chyfle i fynd yn ddyfnach. Been to about, at least 15 Sold Outs, and every time God has used it to teach me, encourage me, equip me over those years, and I can say that without that input in my life, my walk with God wouldn't be where it was today. Mae o wedi bod yn gymaint o fraint fod yn rhan o gwaith Sold Out dros y blynyddoedd diwetha. Ac un o'r uchafbwyntiau i fi ydy dod i nabod gymaint o bobl ifanc ffantastig ac o chwarae rhan yn eu siwrnau ffydd nhw. Yndan, da ni'n diolch i Dduw am bob un person ifanc sydd wedi bod yn rhan o Sold Out dros y blynyddoedd. A does na ddim braint na pleser mwy nag oes na gweld Duw yn cyffwrdd a trawsffurfio bywyd person drwy ei ysbryd glân. A cri ein calon ydy fydd Duw yn parhau i trawsffurfio bywydau gymaint mwy o bobl ifanc yn y blynyddoedd i ddod. Dwi'n meddwl bod Sold Out wedi llwyddo i meithrin sawl cynhedlaeth erbyn hyn o bobl ifanc, a wedi llwyddo i newid y stori, a dweud y gwir, am ddyfodol pobl ifanc fel Cristnogion yng Nghymru. Hynny yw, maen nhw Sold Out wedi llwyddo i codi disgwyliadau ni am gwaith Duw yng Nghymru, bod dal gan Dduw diddordeb yn y cornel fach yma o'r wlad, bod gan Dduw diddordeb yn bywydau ni, a bod yn bywydau ni'n cyfri yn ei deyrnas bod ganddo fe gynllun ar ein cyfer ni i newid Cymru yn ysbrydol. Fi wedi mwynhau bod yn rhan o Sold Out dros y blynyddoedd, a dyma'r reswm pam.
gweld pobl yn dod i'r ffydd a gweld pobl sefyll mas yn y ffydd a just yn tyfu yn y ffydd. A beth sy'n grêt, sim rhaid i fi dod i sold out yn rhagor, achos mae pob un oedd yn person ifanc pryd o'n i'n pregethu, nawr yn pregethu yn sold out. Gwych i gweld pobl yn tyfu lan yn y ffydd. Dwi'n cofio'r dyddiau pan oedd sold out yn cyfarfod yn y magu anferth yn y tennis court yn fama. Ond go iawn, dwi'n meddwl sef fi yr un person heblaw amdan y gwaith yma. Dwi wedi cael cyfleon i arwain, i ddatblygu doniad, i gweld Duw ar waith, a trwy'r gwaith yma, di profi Duw yn rhoi angerdd ym fy nghalon ar gyfer cenhadaeth newydd i Gymru. A mae'r hyn gath i fodelu yn y Bala yn yr wythnosau a'r penwythnosau arbennig yma wedi bod yn helpu ni fodelu a wneud ni sylweddoli bod modd gwneud eglwys mewn ffordd wahanol, mewn ffordd rymus ar gyfer enw Iesu ac ar gyfer cenhadaeth yng Nghymru heddiw. Felly, da ni ddiolchgar iawn i dîm Sold Out am bob cefnogaeth ac am yn hysbrydoli ni dros y blynyddoedd. You know, as the Ollerton family, it's our greatest privilege and joy. We keep coming back because we love what God's doing, raising up leaders and disciples and bringing in the kingdom of God through Sold Out Cymru. We love being part of it. 20 years on, we're so grateful for it. Diolch ar glwydd. Thank you, Lord, for Sold Out Cymru. Diolch i Duw am yr hyn sydd wedi bod ac am yr hyn sydd i ddod eto. 20 mlynedd o Sold Out. Ond yn fwy na hynny, 20 mlynedd o ffyddlondeb Duw a'i waith yn ei plith, ac mae ei ffyddlondeb a'i waith yn parhau.